Yo nunca creí en los contratos que atan el alma, pero firmé uno que me rompería el corazón. En esa noche de tormenta en Málaga, con el viento azotando las palmeras del paseo del parque, Gabriela me miró a los ojos y dijo: «Esto es solo papel, Marina. No esperes nada más». Y yo, la heredera de Hollywood que huía de flashes y falsas sonrisas, le creí. O al menos, eso me dije mientras el trueno retumbaba como un presagio. Aquella firma no era un matrimonio por amor, era una farsa calculada para salvar mi herencia. Mi abuela, la legendaria productora que construyó un imperio en las colinas de Los Ángeles, había estipulado en su testamento que para reclamar mi parte, debía casarme antes de los 30. Un lazo familiar verdadero, decía su letra temblorosa. Pero en Hollywood los lazos son hilos de araña, y yo, a los 28, no tenía a nadie. Así que volé a Málaga, esa joya andaluza donde el sol besa el mar y los secretos se esconden en las callejuelas empedradas, buscando una solución discreta. Una amiga de mi agente me habló de Gabriela, exentrenadora militar, discreta, con un pasado que nadie cuestionaba. «Es perfecta para un arreglo temporal», me dijo. «Pagas bien, y ella necesita el dinero para su familia». La encontré en un gimnasio cerca del puerto, rodeada de sacos de boxeo y el olor a sudor y mar salado. Gabriela era todo lo que yo no era, fuerte con músculos forjados en campos de entrenamiento bajo el sol implacable de Extremadura, cabello corto como un desafío al viento, y ojos negros que parecían haber visto tormentas peores que las mías. Tenía 32 años, una década de servicio en el ejército español que la había marcado con cicatrices invisibles. «No soy actriz», me dijo con esa voz ronca, teñida del acento malagueño que arrastra las eses como olas. «Pero si firmas, yo cumplo». Su sonrisa era un muro, pero en sus ojos vi una grieta, soledad, la misma que me devoraba a mí. El contrato se firmó en una notaría escondida en el barrio de Soho, con vistas a grafitis que gritaban libertad. 2 meses de matrimonio falso, fotos para la prensa, una luna de miel simulada en la Costa del Sol, y luego divorcio limpio. Yo pagaría lo suficiente para que ella reconstruyera la casa de su madre en las afueras de Málaga, y ella me daría la fachada que necesitaba para mi familia americana, que ya empezaba a olfatear debilidades. Sin complicaciones, insistí, firmando con mano temblorosa. Gabriela asintió, su anillo de plata, un recuerdo de su padre, me confesó después, brillando bajo la luz fría. Sin complicaciones, repitió, y por un instante sus dedos rozaron los míos. Fue como una chispa en la pólvora. Los primeros días fueron un torbellino de falsedades. Nos instalamos en una villa alquilada en Pedregalejo con balcones que daban al mar y azulejos pintados a mano que contaban historias de marineros perdidos. Fingíamos risas en cenas con amigos inventados, posábamos para selfies que subía a Instagram con hashtags como matrimonio andaluz. Pero en la quietud de las noches, cuando el rumor de las olas era el único testigo, yo la observaba. Gabriela se levantaba al alba para correr por la playa, su silueta recortada contra el horizonte rosado, como una guerrera escapada de un lienzo de Velázquez. Yo, que había crecido entre sets de rodaje y alfombras rojas, me sentía frágil a su lado. «Enséñame a ser fuerte», le pedí una mañana, mientras el sol naciente teñía de oro las aguas. Ella rió, una risa profunda que vibró en mi pecho. «La fuerza no se enseña, se forja». Y así empezó, sesiones de entrenamiento en la arena húmeda, donde sus manos corregían mi postura, su aliento cálido en mi nuca cuando yo fallaba una flexión. «Respira, Marina. No luches contra ti misma». Cada toque era accidental, pero quemaba. Yo, que había besado a hombres en guiones por obligación, sentía por primera vez un tirón en el alma, un deseo que no era actuación. Gabriela era mi ancla en esa marea de mentiras, y poco a poco, el contrato se desdibujaba en mi mente. Quería saber de ella, de las noches en misiones secretas en el Sáhara, de la carta que su madre le envió antes de morir, pidiéndole que encontrara paz en lugar de balas. «La paz es un lujo», me dijo una noche sentada en el balcón con una copa de manzanilla. Sus ojos se perdían en el faro de la farola, y yo quise borrar esa tristeza con mis labios. Pero Málaga, con su encanto traicionero, guarda secretos como las cuevas de Nerja. Una semana después de la firma, recibí una llamada de mi primo en Los Ángeles. «Marina, ¿quién demonios es esa mujer? Papá está furioso, dice que un matrimonio con una militar española no cuenta para la herencia». El pánico me invadió. ¿Cómo lo sabían?
Había sido discreta, pero Hollywood tiene oídos en todas partes. Gabriela, oyendo mi voz quebrada, entró en la habitación. «Déjame manejar esto», dijo, quitándome el teléfono con gentileza férrea. Habló en un inglés perfecto con acento que sonaba a autoridad. «Señor, esto es un asunto privado. Si interfiere, llamaré a abogados». Colgó y yo la miré atónita. «¿Por qué haces esto?», susurré. Ella se encogió de hombros. «Porque firmé un contrato». «¿Y por qué?». «Me caes bien, Hollywood». Esa noche, bajo las estrellas que salpican el cielo andaluz como confeti, nos besamos por primera vez. Fue en la playa, después de una cena en un chiringuito donde el pescadito frito crujía y el vino tinto fluía como ríos de pasión contenida. Ella me llevó a bailar sevillanas improvisadas, sus manos en mi cintura guiándome con la gracia de una bailaora. «Eres más española de lo que crees», murmuró, y yo, embriagada no solo por el vino, la atraje hacia mí. Nuestros labios se encontraron en un roce tímido que estalló en fuego. Fue suave, exploratorio, como si temiera romper algo frágil. Pero en ese beso sentí la verdad, me estaba enamorando, y no de la farsa, sino de la mujer que me hacía sentir viva. Sin embargo, el amor en Málaga no es un cuento de hadas, es un flamenco con navajas ocultas. Al día siguiente, mientras paseábamos por el mercado de Atarazanas, vi un rostro familiar entre la multitud de vendedores de aceitunas y especias. Era Elena, la ex de Gabriela. Una mujer de mi edad, con cabello largo y ojos que destilaban veneno. «Gaby. ¿Ya te cansaste de mí para casarte con una ricachona yanqui?», gritó, lo suficientemente alto para que cabezas se giraran. Gabriela palideció, su mano apretando la mía hasta doler. «Elena, no es el momento». Pero ella avanzó lanzando acusaciones. «Me dejaste por una misión, ¿y ahora, esto?». «Dinero fácil». La gente murmuraba, y yo sentí el mundo derrumbarse. Misión. Gabriela me había dicho que su pasado era solo trabajo, pero ahora olía a mentiras. Huí de allí, lágrimas quemando mis mejillas, mientras Gabriela gritaba mi nombre entre los puestos de frutas. Me refugié en la villa, cerrando puertas como si pudiera encerrar el dolor. Cuando ella llegó, horas después, con el rostro surcado por el sudor y la arena, intenté odiarla. «Cuanto más me ocultas», le espeté. Ella se arrodilló, algo impensable en una mujer que había comandado pelotones. «Marina, Elena es el pasado. La dejé porque el ejército me consumía, y ella no podía con eso. Pero tú eres diferente». Sus palabras eran un bálsamo, pero el veneno de la duda ya corría por mis venas. ¿Era yo solo un contrato, un salvavidas para su culpa? Los días siguientes fueron una danza de silencios y miradas cargadas. Intentamos seguir con la farsa, una escapada a Ronda, donde el puente colgante sobre el Tajo parecía un eco de nuestro abismo. Allí, en un parador con vistas a acantilados verdes, le confesé mi miedo. «Tengo pánico de que todo sea mentira, Gabriela. Mi familia ya me presiona, si esto falla, pierdo todo». Ella me tomó la mano, su pulgar trazando círculos en mi palma. «Yo también tengo miedos, Marina. En el ejército perdí a una amiga en una emboscada. Juré no atarme más, no herir». Sus ojos se nublaron y por primera vez vi la grieta profunda. Gabriela no era solo fuerte, era rota como yo. Pero Málaga conspira contra los secretos. Una carta llegó por correo anónima con fotos granuladas, Gabriela en uniforme abrazando a Elena en una base militar años atrás. «Tu esposa es una traidora al corazón», decía la nota. «Mi primo, sin duda». El pánico me ahogó. Confronté a Gabriela esa noche en la terraza donde las bugambillas trepaban como enredaderas de celos. «Dime que no me usas», grité lanzándole las fotos. Ella las miró, su rostro endureciéndose como el acero de una bayoneta. «Esto es viejo, Marina. Elena me envió esto para vengarse. Pero hay algo más». Hizo una pausa, el mar rugiendo abajo como un coro de fantasmas. «En mi última misión en Mali, tomé una decisión que costó vidas. Desobedecí órdenes para salvar a mi unidad, y me dieron el despido deshonroso. Por eso necesito este dinero, para apelar, para limpiar mi nombre». El mundo se inclinó. ¿Una heroína caída? ¿O una mentirosa?
La abracé furiosa y enamorada a partes iguales. No te creo del todo, susurré contra su cuello. Pero no puedo dejarte ir. Ese fue el comienzo del verdadero conflicto. Mi familia volaba a España, exigiendo pruebas de autenticidad. Y Elena, acechando como una sombra en las tabernas de la Alameda, juraba revelar todo. La llegada de mi familia fue como una invasión normanda en las costas malagueñas. Mi tío, el productor de turno con su traje de lino arrugado y ego inflado, aterrizó en el aeropuerto de Málaga con séquito, abogados, un fotógrafo y mi prima Lara, esa víbora de sonrisa perfecta que siempre codiciaba mi sombra. Marina, darling, esto es ridículo, me espetó en el lobby del Hotel Gran Hotel Miramar, con vistas al puerto donde yates millonarios se mecían como promesas falsas. ¿Casarte con una soldado? Abuela se revolvería en su tumba. Intenté sonreír, pero mi corazón latía al ritmo de los tacones de Gabriela, que esperaba fuera en su viejo Seat, con el motor ronroneando impaciente. Las cenas se convirtieron en campos de minas. En un restaurante en el Pedregalejo con el aroma a espetos de sardinas flotando en el aire salobre, mi tío interrogó a Gabriela como si fuera una recluta. ¿Cuánto tiempo en el ejército? ¿Algún escándalo? Marina no puede manchar el nombre familiar con irregularidades. Gabriela, con su porte erguido y esa calma forjada en simulacros de fuego, respondió con precisión militar: 10 años de servicio impecable, señor. 2 medallas al mérito. Pero yo veía el tic en su mandíbula, el esfuerzo por no revelar la mancha en su expediente. Bajo la mesa mi mano buscó la suya, un ancla en la tormenta de juicios velados. Basta, tío, intervine. Esto es mi vida, no un guión. Pero las grietas se ensanchaban. Elena no cejaba, mensajes anónimos en mi teléfono, fotos antiguas de Gabriela en uniformes ceñidos, besando a otras en fiestas de base. Ella te romperá como me rompió a mí, decían. Una noche, después de una discusión donde mi prima insinuó que Gabriela era una oportunista latina, huí al muelle de la Farola. El faro giraba su luz como un ojo acusador, y allí la encontré, Gabriela, sentada en el borde, pies colgando sobre el agua negra. No puedo más con las mentiras, confesé, sentándome a su lado. El viento traía ecos de flamenco desde un bar cercano, un lamento gitano que parecía cantar nuestra pena. Siento que te estoy arrastrando a mi infierno hollywoodense. Ella giró la cabeza, su perfil cortado contra la luna menguante. Mi infierno es peor, Marina. En Mali, esa decisión. Salvé a 5 pero perdí a 2. El informe oficial me tachó de insubordinada. Si sale a la luz, no solo pierdo la apelación, pierdo la dignidad. Sus palabras cayeron como gotas de lluvia en el mar, y yo la besé allí, con sal en los labios y desesperación en el alma. Fue un beso de consuelo profundo, donde nuestras lenguas se enredaron como raíces en tierra árida. Te creo, murmuré. Y te amo. Las palabras escaparon antes de que pudiera atraparlas, y su rostro se iluminó como el amanecer sobre la bahía. Pero el amor es un torero ante el toro, valiente pero expuesto a cornadas. Al día siguiente, en una visita guiada a la Alcazaba, esos muros moriscos que susurran conquistas olvidadas, mi teléfono vibró con una alerta, un artículo en Variety. Heredera de Hollywood en matrimonio escandaloso, farsa o pasión. Fotos nuestras robadas en la playa con titulares que destilaban veneno. Marina López une su fortuna a una exmilitar con pasado turbio. Mi tío palideció, Gabriela se tensó como un arco. ¿Quién filtró esto? Rugí, pero lo sabía, Elena, o quizás mi propia familia, probando lealtades. La confrontación estalló esa tarde en la villa. Mi tío exigió anulación inmediata, esto arruina la imagen de la productora. Abuela quería estabilidad, no un romance de telenovela. Gabriela, con ojos llameantes, se plantó: estabilidad es lo que le doy a Marina, no como ustedes, que la tratan como un activo. Mi prima soltó una risa cruel: oh, por favor. Tú solo quieres su dinero para tus jueguitos militares. El aire se cargó de electricidad y yo en el centro sentí el peso de 2 mundos chocando, el brillo falso de Hollywood contra la tierra cruda de Andalucía. Esa noche, sola en la playa de la Malagueta, con las luces de la feria de agosto parpadeando a lo lejos como estrellas caídas, lloré hasta que el mar se emborronó. Gabriela me encontró envuelta en una manta, temblando no de frío sino de rabia. Déjame ir, le dije.
No mereces esto. Pero ella se arrodilló en la arena que se pegaba a sus rodillas como confesiones. No te dejo sola, Marina. Porque te amo también. Desde el primer entrenamiento cuando vi tu fuego bajo esa fachada de estrella. Sus labios capturaron mis lágrimas y nos amamos en silencio, cuerpos entrelazados bajo el cielo estrellado, un refugio contra el caos. Sin embargo, los secretos no se entierran en Málaga, brotan como aceitunas maduras. 2 días después, recibí una llamada de un número desconocido, la voz de Elena, ronca de rencor. Si no te vas, le cuento todo a tu familia. Gabriela no es quien dice, en esa misión, no solo desobedeció, cubrió un error suyo que mató a esos soldados. Colgué el corazón en un puño. Confronté a Gabriela en el gimnasio, entre pesas que parecían cadenas. Es verdad, exigí, voz quebrada. Ella dejó caer la barra, el clang resonando como un veredicto. No del todo. Fue un error colectivo, pero yo cargué con la culpa para proteger a mi capitán. Él tenía familia, yo, solo orgullo. Lágrimas surcaron su rostro, la primera vez que la veía vulnerable así. Si me odias, vete. Pero no mientas a tu corazón. El dilema me devoró. ¿Creer en ella, arriesgando mi herencia y mi cordura? ¿O traicionarla por salvar lo que quedaba de mi mundo? Esa noche en la Catedral de la Encarnación, arrodillada ante velas que parpadeaban como dudas, recé a la Virgen de la Esperanza, patrona de Málaga, por claridad. Pero la claridad llegó con un golpe, mi tío irrumpió en la villa al amanecer con papeles de divorcio. Firma, Marina. O perdemos todo. Gabriela, oyéndolo desde la cocina, empalideció. No lo hagas, suplicó. Pero el miedo, ese viejo enemigo, me nubló. Firmé con manos que no eran mías. Gabriela me miró como si muriera un poco, y salió sin una palabra, su silueta desapareciendo en la niebla matutina. Yo me quedé con el contrato roto en las manos, y un vacío que el sol andaluz no podía llenar. Pero Málaga no deja ir tan fácil sus historias. Semanas después, sola en la villa que ahora parecía un mausoleo, recibí una carta de Gabriela, que libero como prometí. Pero si alguna vez necesitas fuerza, búscame en la playa donde corremos. Lágrimas empañaron la tinta, y supe que el final no estaba escrito. El divorcio fue un trámite burocrático que se firmó en una oficina gris del ayuntamiento, con el rumor del tráfico de la Alameda como banda sonora de mi derrota. Mi familia celebró con champán en el hotel, brindando por el regreso a la cordura, mientras yo bebía agua sola en mi habitación, mirando el techo agrietado como si allí estuviera escrito mi futuro. Has hecho lo correcto, Marina, me dijo mi prima por teléfono, su voz melosa como almíbar envenenado. Esa mujer era un lastre. Ahora puedes encontrar a alguien. Adecuado. Adecuado. La palabra me revolvió el estómago, evocando cenas frías en mansiones de Beverly Hills, donde el amor se negocia como derechos de autor. Pero Málaga, con su pulso vital, no me dejaba pudrirme en la autocompasión. Caminaba por las ramblas del centro entre naranjos cargados de frutos dorados y vendedores de churros que gritaban promesas de dulzura. Cada esquina traía un recuerdo, el puesto de frutas donde Elena nos emboscó, el café en el café central donde Gabriela me enseñó a pedir un cortado sin sonar turista. Su ausencia era un fantasma, susurrando en la brisa del levante que azota la costa. Intenté distraerme con la herencia, papeles enviados a Los Ángeles, reuniones virtuales con ejecutivos que planeaban mi regreso triunfal a Hollywood. Pero cada noche en la villa vacía, soñaba con sus brazos, con el sabor salado de su piel después de un baño en el mar. La traición de Elena no se detuvo con el divorcio. Una mañana, mientras desayunaba en un bar de la Plaza de la Merced, donde Picasso nació y yo renací en brazos de Gabriela, un tabloide local aterrizó en mi mesa, exesposa de Heredera, Gabriela, la militar con sangre en las manos. El artículo, firmado por una tale, detallaba la misión en Mali con saña periodística, acusaciones de negligencia, nombres de soldados caídos como dagas. Mi corazón se detuvo. ¿Era venganza pura o verdad enterrada? Corrí al gimnasio, pero Gabriela había desaparecido, su casillero vacío, solo un eco de su colonia en el aire. El pánico me impulsó a actuar. Contraté a un detective privado, un malagueño curtido con bigote torcido y ojos que veían más allá de las mentiras. La chica se fue a las montañas, me dijo tras 2 días de rastreo.
A un cuartel abandonado en las sierras de Tejeda, donde entrena reclutas por su cuenta. Dice que es para encontrar paz. Paz. La misma que su madre le pidió en esa carta que una vez leyó en voz alta, con voz entrecortada. Alquilé un coche y subí las curvas empinadas, el paisaje cambiando de olivos a pinos retorcidos, el aire volviéndose fresco como un reproche. La encontré en un claro, dirigiendo un ejercicio a un grupo de jóvenes, mujeres y hombres con uniformes raídos, corriendo obstáculos bajo su mando implacable. Gabriela, con pantalones de camuflaje y botas embarradas, gritaba órdenes con esa voz que una vez me arrulló. Muévanse como si el diablo les pisara los talones. Sudor perlando su frente, músculos tensos bajo la camisa arremangada. Cuando me vio el mundo se congeló, su silueta recortada contra las rocas rojizas, el sol filtrándose como un juicio divino. El grupo se dispersó y ella avanzó, rostro impasible. ¿Qué haces aquí, Marina? El contrato terminó. Caí de rodillas en la tierra seca no por debilidad, sino por el peso de lo no dicho. Leí el artículo. Elena. ¿Es verdad? Ella se acuclilló a mi nivel, sus ojos negros perforándome. Parcial. Fui negligente esa noche, subestimé el terreno, un francotirador nos sorprendió. Pero salvé a los demás arrastrándolos a cubierto. El ejército me despidió para encubrir fallos de mando superior. No sangre en mis manos, pero culpa en el alma. Su confesión fue un río desbordado, palabras que había guardado como balas en una recámara. Por eso te dejé ir, no mereces cargar con mis sombras. La abracé allí en medio del polvo y los ecos de disparos lejanos, solo simulacros pero punzantes. Tus sombras son mías ahora, sollocé. Y la mía es peor, firmé el divorcio por miedo, no por ti. Nuestros cuerpos se fundieron en un abrazo que borraba distancias, su corazón latiendo contra el mío como un tambor de flamenco. Pero el idilio duró poco, mi teléfono vibró con furia. Mi tío, Marina, regresa ahora. La junta directiva sabe del escándalo, amenazan con desheredarte si no cortas lazos con esa persona. El dilema regresó, más afilado. Bajé de las montañas con Gabriela a mi lado, su mano en la mía como un juramento silencioso. En Málaga, la ciudad bullía con la feria de San Juan, casetas adornadas con farolillos, el olor a pólvora de los fuegos artificiales mezclándose con jazmín. Pero para nosotras, era un campo de batalla. Elena nos esperaba en la villa, no sola, con un periodista de un tabloide nacional, grabadora en mano. Aquí está la verdad, proclamó, ojos brillando de triunfo. Gabriela mintió a todos, su despido fue por cobardía, no heroísmo. El periodista, un tipo seboso con libreta, anotaba vorazmente. El caos estalló. Gabriela palideció, pero yo me interpuse, furia ardiendo en mis venas como el sol de agosto. Basta. Elena, tu rencor es un cáncer. Amaste a Gabriela, pero la perdiste por tu propia inseguridad. Y tú, señalé al periodista, vendes mentiras por clics. Esto no es noticia, es vida. Gabriela, recuperando su temple, sacó su teléfono, tengo documentos. El expediente real, desclasificado. Muestra que el capitán mintió para salvarse. Elena río, amarga, pruebas falsas. Como tu amor por esta yanqui. Pero en sus ojos vi la grieta, no odio puro sino dolor crudo, el de una mujer abandonada por el deber. La confrontación se volvió un torbellino emocional. Elena lloró confesando, me dejó porque el ejército era su amante verdadera. ¿Y ahora, ella? Te usará, Marina. Gabriela la miró con piedad, te quise, Elena. Pero el amor no se fuerza. Yo, testigo de esa herida abierta, sentí empatía inesperada. No es usar, es sanar. Juntas. El periodista, oliendo sangre pero no la suya, se retiró murmurando excusas. Elena se fue rota pero liberada, sus pasos perdiéndose en la noche perfumada. Sin embargo, el verdadero alto trao aguardaba. Mi familia, alertada por el revuelo, llegó al amanecer, mi tío con abogados exigiendo lealtad. Elige, Marina, la herencia o esta farsa. En el salón de la villa, con el mar rugiendo fuera como un público expectante, me planté. Elijo verdad. Gabriela no es farsa, es mi hogar. Firmé la renuncia a la herencia, pluma temblando pero alma firme.
Mi tío se marchó profiriendo maldiciones, pero en su mirada vi un atisbo de respeto roto. Gabriela me abrazó, lágrimas mezclándose con risas. Eres más valiente que cualquier soldado. Pero el giro vino esa tarde, un correo de Los Ángeles. Mi abuela, en vida, había agregado una cláusula secreta: la herencia va a quien elija amor sobre oro. Recuperé todo, no por sangre sino por corazón. La recuperación de la herencia fue un bálsamo agridulce como el gazpacho malagueño, refrescante pero con el picor de lo vivido. Mi familia, humillada pero pragmática, envió disculpas formales desde Los Ángeles, prometiendo dar espacio. Mi prima Lara, en un mensaje privado, admitió: te subestimé, prima. Sé feliz. Pero la verdadera victoria no era el dinero, era la libertad de reescribir mi guión. Gabriela y yo volvimos a la villa, no como esposas de papel, sino como amantes de carne y hueso. Renovemos votos, propuse una noche en el balcón donde las bugambillas habían florecido de nuevo. Sin contratos, solo promesas. Ella sonrió, esa sonrisa que derretía mis defensas: prometo entrenarte en la vida, no solo en el cuerpo. Málaga nos recibió con brazos abiertos, como una madre andaluza que perdona torpezas juveniles. Paseábamos por el monte Gibralfaro, subiendo senderos empedrados hasta la cima donde la ciudad se extiende como un tapiz de azulejos y sueños. Allí, sentadas en un muro de ruido con el viento susurrando leyendas moras, hablamos de futuros. Quiero apelar mi despido, confesó Gabriela, trazando patrones en la tierra con un palo. Limpiar mi nombre no por venganza sino por honor. Yo asentí, mi cabeza en su hombro, y yo quiero producir películas aquí en España. Historias de mujeres que luchan como nosotras. Imaginamos guiones, una sobre una militar que encuentra amor en el exilio, rodadas en las playas de Cabo Pino, con el Mediterráneo como testigo eterno. Pero los ecos del pasado no se disipan tan fácil. Elena reapareció un mes después, no como enemiga, sino como sombra arrepentida. La encontré en un café del Soho con ojeras que contaban noches en vela y una carta en la mano. Necesito disculparme, dijo, voz temblorosa. Mi rabia era por mí, no por ti. Gabriela me ayudó a ver que merezco más. Hablamos horas, tres mujeres unidas por una herida compartida, el rechazo al amor no convencional en un mundo que dicta normas. Sé libre, le dije al partir, y en sus ojos vi renacer una chispa. Málaga, con su mezcla de culturas, fenicios, romanos, árabes, enseña que las heridas cicatrizan en comunidad, no en aislamiento. El conflicto final llegó con una carta oficial: el ejército español, tras revisar documentos que Gabriela presentó con mi apoyo legal, reabrió su caso. Posible rehabilitación, decía el sello. Pero el proceso fue un calvario: audiencias en Madrid, donde burócratas de corbata interrogaban su coraje como si fuera un delito. Yo volé con ella, sosteniendo su mano en salas frías con retratos de reyes mirando con desaprobación. Si pierdo, no importa, me susurró en un pasillo, el aroma a café institucional impregnando el aire. Te tengo a ti. Pero el veredicto fue un rayo de justicia: despido anulado por error administrativo. Gabriela lloró en mis brazos, no de alegría sola, sino de cierre. Ahora soy libre de verdad. Con esa libertad, planeamos un futuro teñido de sol y pasión contenida. Compramos una casa en las afueras, cerca de las viñas de Ronda, con un jardín donde plantar limoneros y recuerdos. Las mañanas empezaban con entrenamientos en el patio, yo aprendiendo a lanzar puñetazos que ya no eran débiles, ella riendo cuando fallaba. Eres una leona, Marina. Las tardes eran para escribir, yo tecleando guiones en una máquina vieja, ella editando su memoir, Sombras en el Sáhara, que juró dedicarme. Las noches eran nuestras, cenas de paella casera, bailes lentos en la sala al son de Camarón de la Isla, y conversaciones profundas hasta que el alba nos sorprendía. Sin embargo, no todo era idílico. Mi familia aún pinchaba desde lejos, imitaciones a galas en Hollywood que rechazaba con cortesía andaluza. Venid vosotros aquí, respondía, enviando fotos de nosotras en la Semana Santa, procesiones de vírgenes con mantos bordados que simbolizaban redención. Y Gabriela tenía sus demonios, noches de insomnio donde revivía emboscadas, despertando sudada y aferrándose a mí como a un salvavidas. Quédate, murmuraba, y yo lo hacía, canturreando nanas malagueñas hasta que su respiración se calmaba. El clímax emocional llegó en la playa de la Malagueta, un año exacto después de nuestra firma falsa.
El sol se hundía en el horizonte, tiñendo el cielo de naranjas y rosas como en mi sueño recurrente. Nos sentamos en la arena, pies hundidos en la tibieza del día agonizante, con el faro de la farola guiñando como un viejo amigo. Nunca pensé enamorarme primero, confesé, mi cabeza en su regazo. Pensé que era solo un contrato, pero fuiste mi salvación. Gabriela me besó la frente, sus dedos enredándose en mi cabello. Y tú la mía. En un mundo de órdenes, me enseñaste a desobedecer por amor. Allí bajo las primeras estrellas, renovamos votos con palabras simples, en la salud y en la tormenta, en Málaga o donde el viento nos lleve. No hubo anillos nuevos, solo el mar como testigo y el viento como bendición. Lágrimas rodaron, no de dolor, sino de plenitud, esa emoción que hace que el corazón duela de tan lleno. Hoy, 2 años después, dirijo una productora en Málaga, Luces del Sur, películas que cuentan historias de mujeres rotas y rehechas, con Gabriela como consultora en sets de acción. Ella entrena a actrices para roles fuertes, riendo cuando digo, mi musa es la mejor. Elena, reconciliada, colabora en vestuario, su talento para telas tan afilado como su lengua pasada. Mi familia visita a veces, incómodos pero curiosos, aprendiendo a amar sin condiciones. La vida no es un final de Hollywood, con créditos rodando y aplausos. Es un flamenco eterno, pasión, drama y un giro que te deja sin aliento. Enamorarse primero no fue un error, fue mi mayor acierto. Y en las calles empedradas de Málaga, donde el jazmín perfuma las mentiras pasadas, Gabriela y yo bailamos nuestro propio duende, libres al fin.